Shwmai, fy enw I yw Bethan Holiday Stacey a fi yw cyfarwyddwr datblygiad proffesiynol a chredu a pholisi yng Nghyngor y Gweithlu Addysg, CGA. Yn y sesiwn hon, byddaf yn sôn am y Cod Ymddygiad ac Ymarfer Proffesiynol, sef y cod, yn esbonio'r resymau pam mae'n bodoli, pam mae'n bwysig ac yn rhoi mwy o fanylion i chi am 6 egwyddor y cod. Ar gyfer pob egwyddor, byddaf yn ymlygu disgwyliadau allweddol o'r cod yn ogystal â rhoi rai enghreifftiau byr o waith achos priodoldeb i ymarfer i chi. Bydd y rhain yn edrych ar gofrestreion y canfuwyd ei bod wedi ymddwyn mewn ffordd yn torri'r egwyddorion hynny ac felly nad oeddent wedi cynnal y safonau a ddisgwylir ganddynt. Cyn sôn am y materion pwysig hyn, hoffwn roi gwybod i chi ein bod wedi cyhoeddi cod wedi ei diweddaru ar 1 Medi 2025. Roedd hyn yn dilyn cyfnod adolygu mewnol manwl ac ymgynghoriad cyhoeddus. Fe wnaeth ein hadolygiad ganolbwyntio ar sicrhau bod y cod yn berthnasol, yn hygyrch ac yn ystyrlon i bob un o'r 13 o gategoriau cofrestreion rydym yn ei reoleiddio bellach. Gwnaethom hefyd gyflwyno egwyddor newydd ynglŷn â arweinyddiaeth. Byddwn yn sôn mwy am hyn yn ddiweddarach. Felly, y cwestiwn cyntaf yw, pam mae'n rhaid i ni gael cod? Yr ateb yw bod rhaid i CGA gyhoeddi cod yn ôl y gyfraith. Yn ogystal â'r gofyniad i gyhoeddi cod, mae'n rhaid i ni hefyd ei adolygu bob 3 blynedd, neu os ychwanegir categorïau cofrestru newydd at y gofrestr ymarferwyr addysg, sef y gofrestr. Mae cynnwys y cod ac unrhyw ddiwygiadau iddo yn deillio ymgynghori a'n cofrestreion a rhandeiliaid eraill, gan gynnwys y cyhoedd, cymdeithasau proffesiynol a chyflogwyr. Nid ni yw'r unig rhai sy'n gorfod cyhoeddi cod. Mae angen i bob rheolwyddwr proffesiynol gyhoeddi'r safonau ymddygiad ac ymarfer a ddysgwylir gan ei gofrestreion. Enghraifft, mae'r Cyngor Meddygol Cyffredinol GMC yn cyhoeddi safonau proffesiynol ar gyfer ymarfer meddygol da i feddygion ac mae'r Awdurdod Reoleiddio Cyfreithwyr SRA yn cyhoeddi cod ymddygiad ar gyfer cyfreithwyr. Yn dilyn ymlaen o hynny, felly, beth mae'r cod yn ei wneud? Yr ateb yw ei fod yn amlinellu'r egwyddorion allweddol o ran ymddygiad ac ymarfer da a ddisgwylir gan bob ymarferydd addysg sydd wedi gofrestru a CGA yng Nghymru. Mae hyn yn golygu bod y cod nid yn unig ar gyfer cofrestreion, ond ar gyfer pawb sy'n ymwneud ag addysg a hyfforddiant dysgwyr a phobl ifanc. Y cwestiwn olaf yn ei ateb yn y sesiwn hon yw sut mae achosion o dorri'r cod yn cael ei trin. I ateb y cwestiwn hwn, byddaf yn edrych yn fanylach ar y 6 egwyddor allweddol y cod ac yn rhoi rhai enghreifftiau byr i chi o achosion lle y torrwyd yr egwyddorion hynny. Mae'r egwyddor allweddol gyntaf yn ymwneud â chyfrifoldeb personol a phroffesiynol. Mae'r egwyddor allweddol hon yn ymwneud â chydnabod cyfrifoldeb personol fel esiampl dda, cynnal perthnasoedd a dysgwyr a phobl ifanc mewn ffordd broffesiynol, barchus a phriodol, a chynnal ffiniau proffesiynol. Mae hyn yn cynnwys defnyddio pob math o gyfathrebu yn gyfrifol, enghraifft cyfryngau cymdeithasol. Mae'r achos enghreifftiol a ddefnyddiais yma yn ymwneud â chynorthwyedd addysgu a recordiodd ei hun yn gwawdio plentyn ag anghenion dysgu ychwanegol ac alanlwythodd y recordiad wedi hynny i'w gyfrif cyfryngau cymdeithasol personol. Fe alla'r cynnwys a bostiodd y cofrestrau hwn ar-lein fod wedi bod ar gael i unrhyw un i weld, ei gopïo neu ei rannu, gan ddangos pwy oedd y plentyn agored i niwed. O ganlyniad i'r ymddygiad anerbyniol, roedd peryg hefyd y gallai enw da'r proffesiynau addysg gael ei danseilio am man unrhyw un a fyddai'n ei weld. Roedd yn fwriadol ac yn dangos penderfyniadau difrifol wael drwy wawdio'r
disgybl yn gyntaf. Recordio'r ymddygiad hwnnw ar fideo yn ail, ac yna rhannu'r fideo ar gyfryngau cymdeithasol yn drydydd. I ateb y cwestiwn o'r sleid flaenorol, sef sut mae achosion y dorri'r cod yn cael ei trin. Pan fydd pwyllgor annibynnol wedi clywed tystiolaeth a phenderfynu ar ffeithio'r achos, bydd yn ystyried pa rai o'r egwyddorion allweddol y cod, os o gwbl, sy'n berthnasol i'r ymddygiad. Yna, bydd rhaid iddo benderfynu pa rai o'r egwyddorion allweddol hynny a amlygwyd sydd wedi cael ei torri. Yn yr achos hwn, amlygodd y pwyllgor fod yr egwyddor allweddol gyntaf yn arbennig o berthnasol, ac roedd o'r farn bod gorchymyn atal dros dro am 12 mis yn briodol. Mae hyn yn golygu nad oedd y cofrestrau'n gallu parhau i weithio yn y sector ysgolion ar hyd y cyfnod hwnnw, a mynnodd y pwyllgor ei fod yn ail-hyfforddi hefyd. Mae'r ail egwyddor allweddol yn ymwneud â implygrwydd proffesiynol. Mae'r egwyddor allweddol hon yn ymwneud â sicrhau bod cofrestreion yn cydnabod pwysigrwydd bod yn atebol am eu hymddygiad a'i cymhwysydd proffesiynol, a'i bod yn ymddwyn yn onest, ymfoesol a chydag implygrwydd. Yn ddiau, mae gonestrwydd ac implygrwydd yn daliadau allweddol i bob cofrestrai. Mae'r cyhoedd yn disgwyl yn naturiol i gofrestreion gadw at yr egwyddorion sylfaenol hyn. Pan ganfyddir bod cofrestreion wedi ymddwyn mewn ffordd ddifrifol a'n onest, bydd pwyllgorau'n aml yn penderfynu bod rhaid rhoi cosb lefel uchel fel gorchymyn gwahardd neu orchymyn atal dros dro i amddiffyn dysgwyr, pobl ifanc a'r cyhoedd. Mae hyn yn golygu y gallai cofrestrau gael ei ddileu o'r gofrester am gyfnod amhenodol. Mae'r achos enghreifftiol a ddefnyddiais yma yn ymwneud â cynorthwyydd addysgu a honnodd yn gelwyddog wrth sawl gwahanol ddarpar gyflogwr ei fod yn athro ysgol cymwysiedig. Canfu'r pwyllgor fod y cofrestrau hwn wedi bod yn gamarweiniol, yn anonest ac wedi dangos diffyg implygrwydd proffesiynol am gyfnod hir trwy ymddygiad parhaus a thwyllodrus. Mae ystyr anonestrwydd yn amlwg, ond efallai nid diffyg implygrwydd. Mewn achosion reoleiddiol bydd rhywun yn dangos diffyg implygrwydd os nad yw'n ymddwyn mewn ffordd foesol, deall y gwahaniaeth rhwng da a drwg, foesegol a phroffesiynol. O ganlyniad i'r anonestrwydd hwn, gosododd y pwyllgor orchymyn gwahardd gan fod yr ymddygiad dan sylw yn sylfaenol anghydnwys a pharhau i fod yn gofrestrai. Gorchymyn gwahardd yw'r gosb ddisgyblu fwyaf posibl y gall pwyllgor ei gosod mewn gwrandawiad. Mae'n dileu'r cymhwysedd ymarferydd i ymarfer am 2 flynedd o leiaf, ac wedi hynny fe all ymgeisio i gael ei ail-dderbyn i'r gofrester. Os na wneir cais o'r fath, bydd yr ymarferydd wedi wahardd am gyfnod amhenodol. Ar yr achlysur hwn, penderfynodd y pwyllgor na ellid gwneud cais am 5 mlynedd o leiaf gan adlewyrchu difrifoldeb yr ymddygiad. Mae'r drydedd egwyddor allweddol yn ymwneud â chydweithio. Mae'r egwyddor allweddol hon yn ymwneud â chydnabod pwysigrwydd parchu, cefnogi a chydweithio a chydweithwyr, dysgwyr a phobl ifanc, a phawb sy'n ymwneud ag addysg a hyfforddiant dysgwyr mewn ffordd gadarnhaol. Mae'r achos enghreifftiol yma yn ymwneud â darlithydd addysg bellach a fethod drin ei chydweithio a pharch proffesiynol fel y disgwylir gan y cod. Roedd y cofrestrau hwn a oedd yn ymarferydd a chyfrifoldebau reoli wedi syrthio'n fyr o'r safonau a ddisgwylir ganddo yn y ffordd roedd yn trin ei gydweithiwr. Nid oedd yr ymarferydd yn ymddiried ynddynt i wneud ei gwaith gan ddwyn amheuon ynglŷn â'i phroffesiynoldeb a'i hymarfer yn barhaus.
Mae'r cod yn egluro bod rhaid i gofrestreion parchu a chefnogi pobl eraill. Mae ymddygiad fel bwlio, aflonyddu, rhegi neu ddychryn yn syrthio'n fyr o'r safonau hyn. Yn yr achos hwn, roedd y pwyllgor yn teimlo bod cerydd am 2 flynedd yn briodol. Roedd y penderfyniad hwn yn golygu bod y cofrestrau'n gallu parhau i weithio yn y sector gan nad oedd yn effeithio ar ei gofrestriad. Mae'r bedwaredd egwyddor allweddol sy'n egwyddor allweddol newydd yn ymwneud â arweinyddiaeth. Mae'r egwyddor allweddol hon yn ymwneud â'r safonau uwch y mae'r cyhoedd a dysgwyr a phobl ifanc yn ei disgwyl yn naturiol gan ymarferwyr hynny sydd â chyfrifoldebau reoli. Gan fod yr egwyddor hon yn un newydd i'r cod, ni chanfuwyd bod unrhyw ymarferydd mewn swydd o'r fath wedi ei thorri eto. Wedi dweud hynny, mae pwyllgorau wedi clywed llawer o achosion lle, er enghraifft, mae penaethiaid wedi methu cyflawni eu cyfrifoldebau, gan gynnwys methu arwain trwy esiampl, torri ffiniau proffesiynol, camreoli arian, torri polisïau a gweithrefnau, a methu sicrhau diogelwch a lles dysgwyr, pobl ifanc a staff. Ar gyfer methiannau difrifol ar fath, mae pwyllgorau weithiau wedi penderfynu mae'r unig ffordd o amddiffyn dysgwyr, pobl ifanc a'r cyhoedd yw dileu'r ymarferydd o'r gofrestr am gyfnod amhenodol trwy gosod gorchymyn gwahardd. Mae'r bumed egwyddor allweddol yn ymwneud â gwybodaeth a dealltwriaeth broffesiynol. Mae'r egwyddor allweddol hon yn ymwneud â chymryd cyfrifoldeb am safonau proffesiynol a gwybod, deall a chydymffurfio â pholisïau gweithdrefnau a chanllawiau sy'n berthnasol i ymarfer. Mae'r achos enghreifftiol yma yn ymwneud ag athro arbenigol a fethodd diogelu lles emosiynol meddyliol a chorfforol plant yn unol â chynlluniau unigol a pholisïau lleol a chenedlaethol. Mae'n amlwg nad yw'n briodol nac yn dderbyniol i unrhyw un ymddwyn fel hyn, heb sôn am yr ymarferydd addysg sydd wedi hyfforddi mewn anghenion dysgu ychwanegol ac yn brofiadol yn y maes. Yn ogystal, ni ddangosodd y cofrestrau hwn unrhyw ymwybyddiaeth o'r methiannau difrifol hyn. Gwaharddodd y pwyllgor y cofrestrau hwn o ganlyniad, gan fod yr ymddygiad dan sylw yn sylfaenol anghydnaws a pharhau i fod yn gofrestrau. Mae'r chweched egwyddor allweddol ar un olaf yn ymwneud â dysgu proffesiynol. Mae'r egwyddor allweddol hon yn ymwneud â dangos ymrwymiad i gadw gwybodaeth a sgiliau proffesiynol yn gyfredol a chymryd camau i wella ansawdd ymarfer lle bo angen. Mae'r achos enghreifftiol yma yn ymwneud ag athro ysgol a fethodd baratoi a chynllunio gwersi wedi gwahaniaethu ar gyfer dysgwyr, ac a fethodd oruchwylio'r dysgwyr, marcio'u gwaith yn reolaidd a chadw at safonau iechyd a diogelwch. Yn yr achos hwn, gwaharddwyd yr ymarferydd gyda chymfyddiad o anghymhwystra proffesiynol difrifol, sy'n golygu ei fod yn ddifrifol fyr o lefelau cymhwysedd sy'n ofynnol i gyflawni rôl athro ysgol. Gan ein bod bellach wedi edrych ar y resymau pam mae gennym god a'i egwyddorion allweddol, hoffwn dynnu sylw at nifer o adnoddau rydym wedi cynhyrchu i'ch helpu i gydymffurfio'r cod a bodloni'r safonau a ddisgwylir gennych. Yn gyntaf, mae gennym gyfres o ganllawiau arfer da sy'n ymdrin ag ystod eang o bynciau gan gynnwys defnyddio cyfryngau cymdeithasol yn gyfrifol, mynd i'r afael ar hiliaeth a pherthnasoedd gwaith cadarnhaol. Mae pob canllaw yn ymwneud â'r egwyddorion penodol yn y cod ac yn cynnig arweiniad ymarferol i'ch helpu a'ch ymarfer o ddydd i ddydd. Rydym hefyd yn cynnig hyfforddiant y gweithdai wyneb yn wyneb neu rhithiwr yn rhad ac am ddim un cofrestreion a'n rhandeiliad ar ystod o bynciau gan gynnwys y cod. Os oes gennych diddordeb mewn hynny ar gyfer eich sefydliad, ewch i'n gwefan neu anfonwch neges e-bost atom.
Fe welwch chi manylion cyswllt ar y sleid nesaf. Mae'n cyfres o ddigwyddiadau, blogiau a phodlediadau yn rhoi gwybodaeth werthfawr ac yn trafod pynciau sy'n bwysig i chi fel cofrestreion, gan rhoi cyfle i chi gynnal eich gwybodaeth ac aros yn gysylltiedig. Cyhoeddir newyddion am y rhai sydd ar ddod yn reolaidd ar ein sianeli, felly cadwch lyged amdanynt. Gallwch gael atynt ar gais hefyd drwy'n gwefan a'n sianel YouTube. Mae'r pasbort dysgu proffesiynol yn adnodd rhad ac yn ddim sydd ar gael i holl gofrestreion CGA. Mae'n llawn nodweddion a ddiluniwyd i chi i'ch helpu i gasglu hyn rydych wedi dysgu, myfyrio arno ei rhannu a'i gynllunio, gyda'r nod o'ch helpu i ffurfio datblygiad a Ymarfer Proffesiynol parhaus. Ac yn olaf Mae'r. Mae hwn ar gael i'n holl gofrestreion. Mae'n caniatáu i chi gael at ystod eang o erthyglau ac ymchwil academaeth i gefnogi eich ymarfer. Rydym yn cyhoeddi argymhellion misol ynglyn â chynnwys EBSCO trwy'n clwb llyfrau a chofnodolion sef Meddwl Mawr. Gallwch gofrestru ar ei gyfer nawr trwy'n gwefan. Rydym wedi ychwanegu dolenni at bopeth y soniwyd amdano yn y sesiwn heddiw yn y disgrifiad o'r fideo hwn isod, felly cymerwch gip arno. Diolch am wrando ar y sesiwn hon ac os oes gennych unrhyw gwestiynau am yr hyn y soniwyd amdano, neu un gwaith ehangach, mae y manylion cyswllt ar y sgrin nawr. Diolch.